Ou pas qu'à faire un client habit avec dit de l'eau à monter nous pas obligé faire client nous camper machine là. Les clients nous dit nous pas porter l'eau à parler. Frustration and anger, that's the feeling of truck drivers who have stopped working because the cost of gas. Despite the price increases, for example, a tank of water increased from 3,000 to 7,500 goods. It's a futile attempt. The cost of gas is so high. There are no benefits. L'eau pas facile pour nous bosser, c'est venir la pluie pour expliquer nous l'eau pour nous sauver la vie. Nous quand on le camion de l'eau quand on vient parfois donc on y a un café crise ça pas venir encore. Un bokit la vendre $7, un camion la vendre $1,800. Quand ça arrive là, nous pas camper pour 2 semaines encore. On a acheté galon gaz là avec $350. Nous pas obligé à acheter. On connaît des coups de patte dans le camion et des vous gaz nous boulez. At the same time, insecurity and the high cost of living keep the population in trouble. Caring for and feeding a family is getting harder. D'après moi-même, c'est pas seulement de l'eau, c'est toute bagaille qui n'est pas facile pour nous actuellement là. Vagabond fait nous pas quoi pour ça. Yo fin fouiller nous, yo prend l'argent machin yo plumer yo. Mais on connaît de l'eau, c'est lui-même qui premier nécessité. Faut qu'on boive, faut qu'on bien, faut qu'on utilise. School doors are closed. Businesses are shut down. The big question is, what's the future for Haiti? On a obligé de ton obligation c'est gaz là pour descendre. Pour nous travailler. Mais tout le temps nous même nous pas joindre gaz, nous pas besoin de l'eau. On a obligé de mourir.